Unan deus ar re dristañ a oa bet 'moa bet tro ur wech da arvestiñ e bac'hidigezh lavaret eo arrestation ur c'houblad Juzevien a oa deuet d'en em guzhet e Plouenan. Deus pelec'h e oa ar Juzevien? Aon oant da Roumain, ginidig deus ar Roumani. Nemet oant pell zo e vevañ e Bro-Frañs memes tra. Rak mod-all e Breizh ne oa ket Juzevien. Oh, bezañ zo, oh ya, bezañ zo hini enno marteze lod dre guzh marteze, met kement a deodoù fall a yoa d'ar poent-se evit arc'hant e reat forzh petra. An Almanted, an arc'hant ne gontent tra evito, ar re reiñ un dournad belliji d'an dud evit an dra, den eus an da gontañ da stud eo an istor an gae ganin. On e vont da livrañ ur c'harrad artichaod da d'an hini vo deuet da vezañ va mamm-gaer goude. Setu war an hent bras oa en em gavet en ofiser alman da baseal gant an oto e chauffeur gantañ evel-just ha deuet da c'houlenn c'hoartenn diganin da brenañ. N'on ket kapabl da refuzañ anezhañ evel-just. Ha pa ya ac'hanon en doa sortet doc'h e en doa sortiet doc'h e bortefeuilh bilhiji Frañs quoi, bilhiji frañsez hag a yoa nevez-flamm. Hag eñ evit ober goap ac'hanon lavaret din Oh, ils sont tout neufs, c'est de ma fabrication. Hop, hop, hop! Setu... Oa kouezhet an meudi en dourn. Oa ret ar pezh a garen. Ar Frañs a ranke fournis paper dezho c'hoazh ar bilhiji ket. Setu e-se e oa dezho rafliñ tout an traoù e Frañs quoi. Un dervezh oa deuet oa deuet da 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 glask pakañ peg eno. Met ar Juzevien-se a anveet ur familh? Be oa tud amañ e Breizh a anvee anezhe? Oh, Evit degemer anezhe, quoi. Ket, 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 ket. Bez' o doa ar sekretour ti-kêr e Plouenan a yoa kamarad dezho. Marteze un dra un tammig en doa sikouret anezho da zont, quoi. Hag ni e boa un tammig ti hag a oa bet kempennet evit evit digemeret réfugiés, des réfugiés, quoi, pa, pa da pa deuet da Nevez-amzer karan kwa an dud a yoa aet war renkañ mont war an henchoù d'en em da glask en em dec'het diouzh an Almanted. Hag eno zo bet kempennet evit ar refujied-se. Hag ar re-mañ a yoa blij en dra un tammig un hentoù kuzh oa war ar maez. Setu plij deomp marteze amañ bevañ bevañ trankil bevañ trankil Met e doare oan bet diskuliet gant unan bennak. Ya, hag pa gant un tonton din oamp aet da welet penaos oa kont kwa peogwir oa oa an tammig ti deomp oa kement oa un tammig droad da vont en ennañ ne gav din. Ya, ya, ya. Ha pa en em gavet eno oa oa archerien, archerien Kastell, daou archer d'ar Gastell. Hag an dra-se 'noa lakaet ac'hanon e kounnar. Hag pa welan bremañ e vez lakaet an archerien-se yoa mevelien Pétain. Hein, peogwir Pétain eo chef de l'État. Ah, d'ar poent-se e oa Pétain, gwir eo. Hag e... Met piv n'eo lâret d'an archerien da zont aze? Ah, piv ket, a ket bet gwelet james, ma ne oa ket, kar marteze int marv bremañ ar re baour. Bep bloaz e welan gwell lakaat bokedoù fleur war bez Pétain ez an e kounnar. A welan leskel ober traoù evel-se. Sañset e veno eñ mestr ar vro, perak neuze ne oa e-maez d'e archerien e fin. Leskel eo d'ober ur seurt labour. An dud keizh-se n'eus ket bet klevet anv bet anezho ken. Goude m'int bet aet eus ar vro. An archerien-se a oant deuet evit klask ar Juzevien? Ya, ya, evit, evit ramasañ anezho. C'hwi, c'hwi tout ça, pa gwell an dra-se? Ah ya, me oa gwelet an Dirak an daoulagad a oa paseet a... Ya, ya. Hag int-i o-daou o doa paoket deomp. Hag hi ar vaouez he doa en ur vouelañ evel-just he doa he doa pokat din din ah pediñ evidomp c'hwi hag a c'hoar pediñ da lavaret din. Hag abaoe ez eus hanter-kant vloaz abaoe abaoe an dra-se an dra-se a bloavezh daou daou ha daou-ugent hag bep sul eme soñj en eno. Rak an dra-se oa ur sul? Ket met d'ar sul en oferenn eme soñj en.